Kan ka Manong Roger. Manong Roger. Kan ka Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adal. Ken ka Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam Marshall, ti Tagudin Ilocos Sur. Kastoy ti linaw ti surat na. Ken ka Manong Roger. May sakmet karagtad daan iti nadagsa na parikot. Asaan ko akabaalan at sulbaran ngagmay maysa. Isungain kamang ko ken kada ito'y aparikot. Sapay ko ma, tamay wanwandak iti umisong aramidag. Kastoy man tinangrugyan ti amin. Busy kita ti agyan. Makabanog ti aglaba. Kas ka nagpuspusipos itong nagtibalay. Lorna, nagiburan diskamot kan kadag iti menawan. Idaya ko yung minamasursurun. Anyat kasuran mo. Sa ludsudong pailaan. Di mo ay makita. Kun marik na tirigat ti biyag tayo. Naitaka manan ako na. Isumanan ti pagpupungtutan. Kung namin nagararam ka kanya. Ngagbalinak to ananam ay akaslad doon niya iti sidong mo. Ngamanya nga ita. Saan mo anatungpal dahit akarim? Kasla ak mo ila tagabon iti dahit pagtangan. Agamos ka ah. Adan tulak ta. Lumong autay tumot lang bakit. Sagbag ti di. Tila babawik anak as asawa kan ka. Saan mo ibagbag ka ti kasta ta adan anak ta. Wan ngagpaiso, adan anak ta. Ngamga po itirigat ti panagbiag tayo. Kapilitan ngayon paampunta. Sana bale. Kapsat kumot ginangampon. Awan mo't anak da iti bayaw ko. Mayat tayo naladan ni kisyang anak ta. Tayo sudan ti mang paadal. Wala, kapilitan ngay sudan ti mang paadal. Tawan mo't laing mo. No kastoy lang ti taray ti biag ta, Marshall. Panawan ka. Anya. Parawan na. Wan, umadayo ak, agabrudak. No di naklata mapagnam ay iti sidong mo. Anya ti kuna, Marshall. Nagsubang kayo manad iti asawam. Una lang. Anya manad ngay tinagapaan niyaw. Gapulat tayo ti kinarigat ti biyag mi. Katidyak kayat ng bagana. Nung saan ko latta ka no mapagnamay. Panawan na ka no. Anya, kagpapanan na ngay ka na. No, panawan na ka. Agabrod ka no. Ay, di may mayat. Diyak kayat na lang. Diyak kayat nga ginabdayo kami ti asawa. Ay na anak, no kayat na ti agabrod, kano iso tinamnamaan na apakalungawan iti biyagyo palubusam. Diyak kayat na lang. Kasi sa anak nagbiyak no umadayo ti asawa. Ay unay daytan. Isa diyak palubusan na agabrod. Ne, nagsinnarunutam gaya masimmangpet. Napanamaya bakit? Kunak mo di karimwari tay adda na panak. Napanak ijayan da tatang. Anya timbagam ka ni tata? Imbagak at planok nga gabrod. Anya? Kaya't maasawan talagang ipaypaysog timbagam itay. Wen, siya kun timang birok iti nasaya tagasat ko, tadi mo mo't maited. Uray kayat mo ti agabron. Awan mo't gastom iti daytang ambisyon mo. Adda, ni tatang ti tumulong kanyak tapno matunoy ko lang tarapaap ko. Anya? Nakasagana ni tatang amang pabulod kanyak iti gastot nga agabrod. Iso nga inakton agaplay. Imbag tanadanon kayo diti balayo tata. Apay. Adda ka di ibagam baraw. Wala. Abay ka, agsarita ta diti unag. Agyapan nagtata. Napatag sakit diti bagam, Marshall. Talaga napatag tatang. Kaya't ko apun kan, no agpaiso. Di imbaga kanyak ti asawa. Ayat imbaga nakin ka. Kunana, ana imbaga na kano kada kayo ti plano ng agabron. Kat inkarinyo kano at tulungan nyo. Agpaiso ka di? Why, agpaisaw. Kaya't ya asawa masumaliwan-wan tumati panagbiagyaw.
Isa ako na pabuludak iti gastusan ng agabraw. Diyak kaya ta pabuludan nyo ti asawak natang. Apay, ada kwartam apagabrod ti asawam. Awan tatang. Hanggang diyak kayat nga ginatayo kami ti asawak. Sa diyak kayat nga agabrod. Kaya, anyakal ti kayat ma'am. Agtip-tip kal kailangan na oray awan isak mulyaw. Kasta ka day. Kaslasanak nagbiag, no awan ti anak yu ti denak. Nilulukaw. Kaya't ya asawam asumaliwan-wan kuman ti biagyaw. Isa di mo lapdan iti ambisyon ng agabraw. Bakit pangasing? Ibabawin ko matipanggap mo nga agabraw. Asinon to pati kadwak iti balay ng madayo ka. Oray niya ti bagbagam. Talaga anak kay kadeng akon. Apay nga nagluluwa ka. Abangan mo dinak tong subyan ng madayo ka. Ha? Diyak mo. Mapaya di mo. Amutay ay atigasat. Iti day tang imbagam. Adamanin adyak kayat nga madayo ka. Ay na, ura agdep pa ka itiri daw, di nakmagawidan, talagang agabruda, birukot tinapintas agasat ko, iti adayo a lugar. Barsyal, day, umininom ka manan, barok, Bayandak lang na. nabartek ka pa iki din. May liwak ko na yung asawa. So, kaya't ko nga ililiwag babal ni Ara. Barsyal anak, di mo kumaunay pampanunutan ni Lorna. Mapayal saan? Pilin ko kay madayo. Nagabrudlat na nga oray, jak kaya't idya palubusan. Para mutlaang iti pagsaya atan yu, ti panagabrod na anak ko. Para kanyak kat saan niya pagsayatan na lang. Kaging gay di na pan idya abron. Di pa'y pulo si mawag. Anya, ala kasi kan ati mang tawag kan kwa na, kan mang kumusta. Hindi pa naman ti cellphone na no awagak. Anya, ay, siguro, di na masango ti makisarita, takanayon abisi ti asawa mi ti trabaho na. Nga ta, matanagan at na. Tama nga nung di na kaya itong asawa kat saan nga agsubli ti din na. Apay ngamin, ay atadagita ti pampanunutam, agkaraarag ka ki di asapay la kuma, tagnanayon ang nakaradkad ti asawam, iti ayan na ang lugar. Hello. Oh, Insan Joseph. Nakaawag ka man. Kamusta ka ba tita Singapore? Ha? Mayat no nasingpot ti natumpungam nga amom. Ti asawak ti saan kong amo ti kasasan na. Tasipod imay di tapagilyan ngayan mo. Di kami pa'y nagsarita apulos. Diyak mo't maawagan iti cellphone na. Anya? Kasta? Dahil tatiga po na ngay mawag ka. Nagkita kayo ka di iti asawak. Kat, kumusta ni Lorna? Anya? Nakirelasyon iti amo na abalo. Ay na anak ko, apay ngay nagiburak-burak kamutan ka nagiti kagamitan yo. Awanan, sir, bitipyag ko na ng awanan. Apay ako nam akasta. Anya makagapaw. Ti asawa, insukat na ko. Anya? Ne, kasano nga amaw? Imawag nin San Jose nga anak ni Auntie Isabel. Imbaga na nakirelasyon ti asawa kiti amo na abalo. Anya? Sika, magkayam ti tataulan na iti asaw. Sika, magkayam ti dimtang kat namartag kapay. Sarampiting ti anak tiyo tata, awan bain na. Like, kaya kastamot ti ibagbagam iti asawam, masyat. Kaputamukon ti kapunan no apaya saan nga umawawag. Anya ti amam amakagapaw. At damot gaya man pula sisi na. Anya. Imbaga ti kasinsin ko ngagtrabaho mo iti Singapore.
Kasla rin ugitan ng ti ulok. Marsyal, saan ko ang mababalaw ti anak ko no insukat na kaman? Anya, kung sintidor kayo no kastata na, no insukat na kaman ni Lorna, gapaw taam mo ng awan na pulos ti masakbayan na ken ka. Nanang, imbis sa makagura ti katuga kan ni Lorna itinaaman na nga inaramid na. Saan? Kung nanakit din, adyak ka no mababalaw ti anak na at nakirelasyon iti sa bali. Tawan ka no tinapinta sa masakbayan ti anak na iti sidong ko. Anya, pauna yun na balayan. Lukasta, ayunan na ti madingaramid di anak na. Wala na. Iso nga imbes sa maalay-ayan ti gumil-ayam apungtot ko. Saan? Mudigat ad-daarin mo, bro. Bayamon anak, lipato mo ni Lorna. Talaga adya kung kayat na na. Tilang pampanunutag kat ti anak mi. Saan mo na pampanunutin ti anak yo? Taim paampun nyo mutun iti kabsat mo. Hello. Hello, Marshall. Agyaman ak, ta sinong batang mutlang ti awag ko. Imbag man, tamalagip mo pa iti umawag. Banang kantis a babae. Ha? Manglilipot. Amo mo? Wan, ammo kong anak relasyon kay ti amom. Ammo kong ti kinaman ang lilipot mo. Saan na ka mababalaw? Taydadak iti sidong mo, puro rigat tinapasarak. Saan mong ibagbagareta? Tasipod nagdenata. Awan nalak ammo kanyak a kinaranggas. Oray pitik la ko ba? Saan ko anaaramid kin ka? Taay ayatin ka. Puno na ita? Ngam umanay ka dito ayat mo, tapno agbyag ta anatalingan ngan. Saan ka matalimangan anangan idagda kay ti sidong ko? Apay nga inaramid mo tinangin sukat kanyak iti sa bali. Simple la, ang tisungbat ko iti dayta sa lutsud mo. Kaya't kumatag namay. Awanan kay ti bain. Aglinipat tan, tawanan tirantak ang makidunapay kan ka. Anya? Marshall anak, agin inom ka manan. Wala na. Bigbigat ng nabartukan. Kita atabagim anak, nakakutkutungkan kapo iti arak. Arak mutlatan, ti sangsangwam. Baya andak latanan. Payat ko ti matay. Awanan serbit ipyak ko. Ay na anak ko aya, apa di mo latta malipatan aya ti asawam. Manun atawon ti naglabas. Imbisa pa saya atom kumamot ton ti taray ti biyag mong saan mat. Iti kano man. Tsak pulos malipatan ti pangisukat kanyak ti asawak na. Damag kumat nagbakasyon. Kat iti pa nagbakasyon na. Adan sa ipapirma na ken ka nga annulment. Anya? Iso ti madamdamag ko anak. Kat adakan ka. No kayat mong to apirmaan ti annulment yaw. Tapno agbalin aligal ti panagsinayo kas agasawa. Kumusta ka, Marshall? Lorna? Awanan kay ti bain. Ops, di naklayata na kasta. Labanan ka, nusaktan na. Awanan kay ti bain. Adda pala rupang asumarang kanyak. Adda pa ngamin pakasapulak ken ka. Ayok ka. Manglilipot. Karasaan. Sarampiting. O sige, ibalikas mo lang ta amin, akayat mo ngagkakasakit nga ibalikas. Awatak. Taan niya nga rod, nakabasulak kan ka. Nga mabalin ka di. Kalpasan, amay saritam amin ngagkakasakit kanya. Pirmaan to, dahito annulment papers nga awit ko. Tapno mawaswasan amamin pinsan, ti panagkalaysata. Tsakayat. Apaya di mo kaya tagpirma iti annulment papers? Kat ko namot adinak kayaten. Saan ka na kayat? Namdyak kayat ang pirma ka nagiti bagbagam apapiles. Kuna ti live-in partner ko, nga iso tinangiso katakkan ka, nga ikan na ka iti 2 milyon a pesos basta pirmaam da ito yung annulment. Anya? Dakal ti 2 milyon a bayad ti panagpirmam laeng iti annulment papers. Umanayin da siya pagpuunam iti negosyo. No kayat mabaliwan ti taray ti biyag mo, Marshall, maaramid mo. Iso ang panunot ka kuma. Agpirmakan, no kayat mo tagbalin a milyonaryo.
Manong Roger, 2 milyon na pisos kano ti bayad ti panang pirma iti annulment papers tapno balin alegal ti panagsinami kas agasawa. No awatot dadya kantidad, kasla nagbalinak maten na rupat kwarta. Ngam oren o jak awaten, saan maten nga agsubli ti sigud alindangan mi kanilorna. Anya ti aramidet, pangaasim tabalakadan na. Ito nagsurat, Marshall ti Tagudin, Ilocosur. Pagayam Marshall, agpaiso ang sakit, ken narigat nga awaten ti panangisina, ken panangisukat ken kati asawam. Ngem uray na nyapay ti aramidem, nalpasen nga insina na ka. Tangay saan mo na maawat nga uray pa no agsubli kumay ti denam, at daken kan no awatem ti idijaya daken ka akantidad kas supapak ti nakaukas ti singgalot ti panakasawayo. Ngam uray pirmaam ti annulment papers yo, iti imatang ti Diyos, agasawa kay lata, ta sagrado day di panagkinariyo. Ngam sigur iti lintag ti Diyos, nadagsa na basol ti panakikamalala, kat inaramid day ta ti asawam. Kat ground day jay tapno laksi ng maten. Kat may sa, isumot ti mangipilpilit at talagang agsina kayon. Panagkunak, praktikal no awatem ti 2 milyon nga idijaya dakin ka. Total, isuda mo ti mangibagbaga saan mo matakinid daw. Babaan na di akwarta, matulungan pa yun ti naganakin ka, ken day tabagim. Matulungan pa yun ti anak yo nga impaampun nyo. Panunuto man ang bag tinibagak pagayam, ngam, at dapat lakin ka amin apangedeng. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ni Marshall ti Tagudin, Ilocosur. Dito'y drama tayo, ken ka Manong Roger. Agyaman kami itin kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.